I'm the guy to deal with. Pass auf, Nebenaufgaben. Aber mache mer net. Halt grad auf, gell? Im Grunde sind's immer die gleichen Aufgaben. Bei der Brotzeit. Der frisst schon. Ja, Mann, is jetzt einmal Ruhe. Und jetzt lauf ich in die Küche oder in die Cafeteria? Ich weiß gar nimmer. So genau pass ich da net auf. I'm the only one who can open that for you, but only if Titus signs off. Ja, der Einzige, der trifft sich gut. Titus must trust you if he's letting you pass this way. Alle Untoten in der Küche. Fleischköder. Freunde, da runter. I love the smell of napalm in the morning. Pass auf, wer mag noch? Freiflug gefällig? Ja gut. Schaut aus, oder nur, oder wie? Pass auf, die Herrschaften, wo sind die? Da drin. Aha, da die Suppenküch. Da treiben sie ihr Unwesen. Fucking die! So, da is die rübergeflogen. Ein Riesensnack, den brauch ich jetzt. Wenn er kommt. Wobei, der mag mich nicht. Du, so, mein Bruder, wo ich da hinkomme? Ja gut, hat schon eingedroschen. Das war alles. Warte mal, gibt Abkürzung oder wie? Bleib mal ganz recht. Toll, schön. Bin ich da rausgekommen. That's what I'm talking about. When you're this hungry, anything tastes good, right? Das Labyrinth des Teufels. Die schwere Pistole. Moment, tausch ma. Kann besser sein. There's one other place where you might find some. The guards have some rooms near cell block B. It's pretty well protected, okay? You know, in case of a fucking riot. You should find some weapons there. All kinds of shit. Only getting there could be a problem. They've crammed a shitload of prisoners in B, bratas. So there's a fucking army of those things in there. Tell you what, you do this for me, and we'll let you through to Block C. So, jetzt möcht er noch Waffen, aha. Yes. Find the guards' arsenal. Bring the weapons and ammo back, and I'll let you through to Block C. Now get going, but watch your back. When this came down, some fuckwit opened all the cells. I'm thinking the ladies should stay here with us, for their own protection. Kasi oo na. I think we'd better wait here. Let us know when it's safe. So, besorge Waffen und Munition. Und als nächstes tut ich das ganze Gefängnis renovieren. Wart einmal. Etwas Reparatur, gell? Hey, you wanna buy something decent? I'm the guy to deal with. Nein, kein Bock auf Nebenaufgaben. Kann das selber mache. So, pass auf. Waffen, Munition. Bin ich da wieder. Oh, hat er ein Problem? Jetzt schon, oder? Labyrinth des Teufels, da herum. It's insane down there in the basement right now. Not just the Walking Dead, but some of those hacks might still be alive. Pass auf, der Keller. Steht im Keller. Da gibt's wieder einen Ausweis, den ich gar nicht brauch. Aha. Hinten gingen spazieren. Tot oder nicht tot? Das ist die Frage. Na gut, bei dem Arschtritt. Der bestimmt tot. I love the smell of napalm in the morning. Napalm am Morgen vertreibt Kummer und Sorgen. Und Zombies. Wenn sie ein Problem haben. So, das war ein gekonnter Wurf ins Kreuz. Aha. Verpufft und zugeknallt. Wie schaut denn aus? Möchtest du was? Niki. Hat nein gesagt. Ja, Mann. Ui. Fuck! here, you ugly motherfucker! Fuck! Hab ich doch, mit dem Gesindel. Pass auf, da brechen mer wieder gekonnt ei. Waffen und Munition. Aha. Schwer bewacht. Schuss in den Arsch. Oder in den Sack, gut. Hey Mann, hab ich die Eier durchlöchert, oder? So, dann hab ich die Brenn von der Nasen geschossen. Ach so, der hängt im Kleinen drin. Das is Leidenschaft. Kanabo, hammer schon. Oh. I love the smell of napalm in the morning. Da hausen die Zombies. Ja, die Waffen sind drunten irgendwo. Ja, Freunde, stör ich grad, oder wie? Ich glaab, die sind beim Wäschwaschen. Feuer gefällig? So, da geht schon mal. Au. Ich hab mir meine Herzen angekugelt. Du, so, mein Meister. Gib der freiwillig auf. Was sagst du zu Gasflaschen? Das nach deinem Geschmack? Du, oder? Vor allem, wenn er brennt. This is for you! Da is Waffenlager. Genau, in den Schienbein geschossen. Bruder, schieß. Da hab ich die Faxen dicke. Das Waffenlager, das is so gut versteckt. Mann, halt die Schnauze. Aha, da sin mer richtig. Ja, pass auf, werd zu sei, oder? Schun, gell? Ich hab's geahnt.